Nyob zoo na, nyob qab nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, nkauj muam phooj ywg sawv dlawg na. Yog tias mej saib tau lawm kuv thov mej pab đăng ký kênh tuaj rau kuv thiab los. Es kuv saib tau nej li los kuv pab đăng ký kênh, kuv pab đăng ký kênh rau mej thiab los. Es noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv dlawg na, tam sim no peb tab tom cog cog pob kws los, peb cog pob kws ib yam no xwb na. Es noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Mej sab tes xav li cas los? Kuv tsis paub hais lus thiab kuv tsis txawj hais lus, hais ua dog dig los thov nej zam txim thiab los. Es tam sim no ces peb lug noj su na. Tam sim no ces peb tab tom lug noj su los. Es peb coob coob leej na, coob coob leej ces peb pauv zoo nws ua teb xwb ces ib hnub ces peb cog tau pob kws ntau heev los yog muaj ib tsom los ob tsom nyob li los. Ces peb coob heev peb naj hnub naj hnub pauv zoo ua teb na. Ces noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nkauj muam phooj ywg sawv daws na. Yog tias mej saib tau lawm kuv thov mej pab đăng ký kênh tuaj rau kuv thiab. Muaj tej qhov uas zoo zoo nkauj los kuv ho muab quay rau mej saib mej thiaj li los saib thiab los. Es kuv saib tau mej li los kuv ho pab đăng ký kênh rau mej na. Kuv mam đăng ký kênh ntau tshaj rau cov phooj ywg sawv daws li lawm os. Tam sim no ces peb tab tom ntsib ntsib toj mus na, puab ua ntej tag rau peb ces kuv nyob nram qab no los es kuv muab quay ntsib toj los. Es thov txim ntau na, cov niam thiab cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws nyob rau YouTube los. Kuv tsis txawj hais lus thiab hais tsis lo lus zoo npaum li mej los thov nej zam txim ntau ntau thiab na. Thov mej zam txim thiab thov nej sab tes xav li cas los. Tam sim no ces peb lug yuav nto pem txoj kev lawm hab na. Peb tab tom lug yuav nto pem txoj kev lawm os. Ces kuv quay li no rau mej saib los mej sab tes xav li cas na. Niaj hnub nyob tsev niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, es tsis khoom mus quay hab ub hab no na. Lub sij hawm no ces niaj hnub mus ua teb xwb na, es tsis khoom mus quay hab ub hab no los. Hnub no ces yog hnub, hnub no yog hnub 30 na, hnub 30 lub tsib hlis ntuj na. Hnub no hnub 30 lub tsib hlis ntuj los, es xyoo 2022. Es zoo siab hais tias hnub no kuv lam quay me me quav video muab tso tej no los thov mej sab tes xav li cas thiab mej zam txim thiab. Ntawm no yog ib tug me nyuam aib zoo nkauj kawg na, ntawm no na, ib tug me nyuam aib zoo nkauj heev thiab os. Ntawm no ces peb tab tom noj mov na, peb noj mov li no xwb os cov niam thiab cov txiv thiab cov phooj cov ywg na. Peb ua lub neej txom txom nyem thiab, peb mus ua teb ces twb tsis muaj dab tsi noj li los peb lam noj ua rog ua dig thiab, noj zaub thiab noj ntsuag thiab noj ntxiv thiab mas, yam puab has noj ntxiv ntsuag mov xwb mas yom. Peb ua lub neej txom txom nyem na, tsis muaj dab tsi noj li los. Es thov txim ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws thiab, mej pab hlub peb thiab los mej pab hlub thiab. Ib yam Nyab Laj mej thương peb los peb txom nyem tshaj li os. Peb noj mov, noj mov ua dlav ua dlig mas yom. Noj mov ces ib yam li uas dlev hab npua noj li xwb mas noj ua dlav ua dlig thiab, tsis muaj ib yam dab tsi coj lug noj li os. Es thov txim ntau ntau na, kuv tsis yog Hmoob dlawb los kuv yog Hmoob xwb xwb los, tiam sis kuv tsis paub hais lus Hmoob dawb os. Es thov txim ntau ntau rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, mej sab tes xav li cas rau kuv los.